ce que ton ego ne veut pas entendre. Tu ne manques pas de discipline, tu manques de respect pour ta propre parole. Chaque fois que tu te dis demain je le fais et que tu le fais pas, tu te brises une promesse que tu t'es fait à toi-même. T'apprends à ton cerveau que t'es pas digne de confiance, que t'es un menteur en fait. Tu dis que tu donnes trop, qu'on t'utilise, que t'as trop un grand cœur, mais en fait tu donnes pour créer une dette émotionnelle. Comme ça, si on part ou bien ça se passe pas comme prévu, tu peux dire après tout ce que j'ai fait pour toi, c'est pas la générosité ça. Personne ne pense à toi autant que tu penses à toi-même. La gêne que tu ressens par rapport à une situation, les autres ont soit oublié ou bien ils ont même pas remarqué. À celui que t'as posté et que t'analyses de fou, la majorité la skip. Ton ego adore penser que le monde tourne autour de toi. On appelle ça le spotlight effect. Mais en réalité, la vie elle est déjà assez compliquée. Chacun est occupé à survivre dans sa propre tête. T'es pas le personnage principal. Tu veux pas être compris, tu veux juste avoir raison. Parce que avoir raison te donne une illusion de contrôle, mais être compris demande de la vulnérabilité et accepter de peut-être avoir tort. Ton ego préfère gagner un débat que sauver une relation. Tu n'es pas malchanceux et la vie n'est pas contre toi. Tu répètes juste les mêmes schémas. Si toutes tes relations finissent pareil, si tous tes projets s'arrêtent au même point, c'est pas le destin le problème, c'est toi. Et bonne nouvelle, les schémas peuvent être brisés. Dis que tu veux de l'amour, mais dès que quelqu'un te traite bien, tu t'ennuies et tu sabotes. Tu cherches de la passion, mais en vrai, t'as juste un système nerveux déréglé avec un style d'attachement insécure qui soit anxieux, évitant ou désorganisé. Donc oui, ton ego veut te protéger, mais des fois il te limite. Abonnez-vous pour plus de psychologique.